4. Bölüm Temizlik. Önce makinenizi kapatın ve fişini prizden çıkarın. Çekmeceyi çekin ve mavi kilit kolunu aşağı doğru bastırın. Sonra karıştırma haznesini çıkarın. Karıştırma haznesinin altındaki siyah kilidi serbest bırakın, sıcak suya batırın ve 2 dakika bekletin. Sonrasında dikkatlice filtreyi çıkarın ve karıştırma haznesini kuru bir bezle temizleyin. Yeşil kızaklı kapağı çıkarmak için her iki yanından hafifçe içeri doğru sıkarak çekin. Çekmeceyi ve yeşil kızaklı kapağı sıcak suyun altında durulayın ve bez yardımıyla kurulayın. Bütün parçaları birleştirmeden önce kurumaya bırakın. Parçaları birleştirmek için yeşil kızaklı kapağı tık sesi duyana kadar içeri doğru itin. Karıştırma haznesinin siyah kilidini bir tık sesi duyuncaya kadar aşağı itin. Filtreyi doğru yönünü kontrol ederek yerleştirin. Karıştırma haznesinin tamamen yerine yerleştiğinden emin olmayı unutmayın. Mavi kolu yukarı çekerek kilitleyin. Son olarak çekmeceyi kaydırarak yerine oturtun. Daha sonra üst kapağı açmak için hafifçe bastırın ve kahve haznesini çıkarın. Kahve haznesini ters çevirin. 2 nolu diski tık sesini duyana kadar çevirerek açın, sıcak suyla yıkayın ve tamamen kurulayın. Dozaj ünitesinin her iki gözünü kuru bir bezle temizleyin. Tekrar birleştirmeden önce bütün parçaların kuru olduğundan emin olun. 2 nolu diski dozaj ünitesinin üzerine yerleştirin ve çevirerek yerine oturtun. Kahve haznesini yerine yerleştirin. Ve makineniz hazır. Eğer makine 2 günden uzun süredir kullanılmadıysa lütfen içme suyu kullanarak durulama işlemi yapın. Makineniz taptaze bir fincan Nescafe Gold için hazır. Afiyet olsun.